Já, komið sæl, sínir Egils heilsa þennan sunnudaginn sem og flest aðra. Góðu gestir á hér dag, það Benedikt Erlingsson, leikar og leikstjóri, Sólveig Anna Jónsdóttir, formaður Eflingar og Brynjar Níelsson, lögmaður og varaþingmaður. Brynjar, mér langar að byrja að spyrja þig. Núni í þinginu, þegar var að vera afgreiða hérna vandraustillöguna á Bjarki Olsen Gunnarsdóttur og Jón Gunnarsson félaginn, hann satt hjá. Ef þú hefði setið þetta, hvað hefur gert? Hefur þið stutt hana? Það hefði verið mjög erfitt. Já. Ég get lofaði því vegna þess að mér finnst að vera svo brútalt í raun og veru að hérna mér finnst eða bara sjálfstæðarflokkurinn hefði átt að stilla upp í vegg eða vafki upp í vegg og sagt að verður vera annar þá annar matvælar á þar eða bara þeir láti þetta ráðandi að hendi og skipti því við einhvern annan Ég þá finnst, annar myndi slíta bara stjórnarsamstarfinu Já, ég meina Þú segir stillu fyrir vekk, hvað er Já, já, ég meina okkur hefur verið stillu fyrir vekk okkur var stillu fyrir vekk þegar Sigurður Andersen var á sínum tíma af Vafki okkur var raun og verið stillu fyrir vekk líka með Jón Gunnarsson þannig að hérna ég mér finnst þetta svo langt yfir öll mörg sko, hvernig afgreiðslega það hvað sem mönnum kann að finna síðan þess að veiðar og allt það sko. Já, já, skilji, bara sjórsýslan Já, og ég bara þannig að ég skil alveg að vera mjög þungt í mönnum en það eru þetta síðan alltaf hitt hinn endin á þessu öllu saman er, menn eru einhverju stjórnarsamstar og menn alltaf halda því áfram og láti ekki kannski eina svona upp á komu slás út á lægin alveg og brjóta þetta upp og ég skil það líka Gerir þetta með óbræði munni bara það. Já, já, ég var oft með óbræði munni Já, en já, en hann sagði svolítið líka, að því að þið nú félag þú og Jón, hann sagði líka að það var, hann efast alveg að Vafki væri tæk til þingsetu hann var ekki að segja sko til að stjóra matalaráðunitinu eitthvað heldur bara til þingsetu bara þingflokkurinn væri óhæfur Það nú ekki mín upplifu, sko. Ég var alltaf að starfaði með þau líka og þarna hefur verið mjög öflugt fólk innan borðs og mjög gott að vinna með mörgum þeirra og hérna, ég ekki sammála því en þetta auðvitað bara svo þungt þegar svona gerist og það auðvitað svo andstæð sjónum í mörgu og það kallar á pyrring og vesinn og við veitum alveg hvernig þetta er Já, þannig að það stundum þurfa að fylgja einhverju línu en kannski erfitt með að gera það samt. Já, já, þannig er lífið stundum. Já, en maður spyrir ykkur hinn, fylgdu stið með þinglokum í sjónvarpi? Það síðustu dögu því? Nei, ég mista því, en ég verið að segja, mér finnst þetta algjörlega hneyksli, þetta mál og hvernig þetta allt hinn snýst bara einhver svona keisarans skegg. Jú, og það eitthvað atvinnuréttindi og eignarréttindi sem verða síðan eitthvað aðal máli en við erum að tala hérna dýraníð, massíf dýraníð sem búið að stunda í áratugi og loftslagsmál og svo á þetta bara einhvern veginn að hérna er falið í einhverju svona stjórnsýslu fettisma hérna þetta er bara framtíðin mun bara hlæja okkur Já, þetta var dregið upp á svið sem þetta með þessari hérna vandraustillögu Já, fyrirtækið Hvalur er búin að fá fullt af ívilnum og það er búið að horfa á milli fingur við alls konar reglur og matvæla eftirlit og alls konar endalaust og það fengur góða fyrirvara og þeir rannsökuðu árið áður og það vissu allir að þetta var til skoðunar og svo fremdins kannski var eitthvað sko formlega heitum ábótamant í aðdragandanum er eitthvað slíkt en þetta alltaf bara við eigum ekki að vera að ræða þetta við eigum bara að vera að ræða það að nú hefur grænn ráðherra leyft hvalveiðar ég bara vonaði þeim verið útrýmt í næstu kosningum þess að minnstu grænum en þú vill ekki horfa á þetta svona stjórnsýslu heldur bara dýraníðið Já, ég meina, þetta er alltaf spurning þú veist, hvað er aðalatrið og hvað er mikilvægt og ég meina, það list stjórnmálum að segja hvað er aðalatrið og nú segja menn alltaf, nei, það dýrin skiptar ekki máli, loftslagsmál skiptir ekki máli aðalatrið og svo bendaðir á einhver meðferð hennar á því að fyrirvari stjórnsýsluleg, það er kannski umdeilanlegt en þetta verður aðalmáli umræðinni og fjölmiðlarnir grípa þetta og hlaupa eftir, þetta er aðalmáli en ef að máli verður borðið upp á þingi þá held ég að það sé svona 48 plus fylgjandi kvalöðum 48 plus, já ég held að Sjálfstæðarflokkurinn er 17, Framsókn er 13, það er komið 30, miðflokkurinn 2, 32, flokkur fólksins 6, 38. Nei, hún, Inga Sæland hefur tekið ítreka fram að hún er mjög á móti. Ok, 5 þá.
Ég held að hérna, það bara ekki meiri hluti á þingi fyrir því að stoppa kvennaðar. Mm. Þið verður bara að kjósa öðru í sig. Nei, ég sko í mínum huga snýst nú ekki, ekki til einhvern svona form, þetta snýst þetta bara fara lögum, sko. Og svo geta menn ákveðið það er, við slum bara breyta lögunum. Ég er að segja að það geta ekki breytt lögunum og þess vegna er... Nei, þá bara heldur þetta áfram, það fullt að einhverju hérna í lögunum sem ég líka illa við, sko. Hjálpaði mér bara að rifja það upp og ég ekki að vera stríðin, bara nákvæmlega hvaða lög brautum. Já, hún auðvitað öll málsmenn fyrir henni, sko, lögin eru þannig að hvalveiðar eru leyfilegar uppfyllu ákveðnum skilurum. Og ef menn uppfylla skilin í lögunum, þá ber að gefa út leyfi. Þetta er brotið. Já, þeir uppfylltu ekki skilin. Já, og þess vegna finnst mér svo skrítið þegar umræðan var þannig, sko, áður hún tók ákveðuna, hvort hún ætlaði að fara til samvisku sinni eða láta stjórnaflokkana vaði yfir sig hinna. Það snýst ekki það. Það snýst hún var bara að fara lögum. Og það getur máli. Og hún gerði það ekki. Nei, legðu það bara fram. Hvernig getur þið sagt að þetta verið brot á dýraverndunarlögum? Hvernig er það að segja að það hefur uppfyllt lögin, hvalur hefur uppfyllt lögin? Þeir geta greinilega ekki dreipið dýrin á styttri tíma eða á mannúrlegan hátt. Þeir geta það ekki. Nei, nei. Það er búið að rannsaka. Um hvalveið að gilda lögum hvalveiða, sko. Ekki lögun og dýraverndar, sko. Já. Og nei nei, það bara er þannig og með lögin með dýravernd. Það er lögun dýravernd sem að snýst búingarækt og það heyrir undir búvörulög mögulega. Já. En leiðum menn bara uppfylla lögin og hvalveiðar. Hún var bara til dýraverndar. Nei, ég var já, sem eru bara sér lög þetta, sko. Já. Nú erum við kannski komin út í lögfræðilega þætti, sko, en ég bara að segja það, og umboðsmaðurinn afgreiði þetta með þessum hætti, og þá segi ég, ef menn vilja breyta þessu, að fara bara með gegnum þingi, sem heldur ekki einfalt, hún bara alls ekki einfalt, bæði út af bara hvernig pólitíkin þar, og svo út af stjórnarskráni. En ég ætla ekki að fara að ræða við ykkur á stjórnarskráni og lögin, en þannig horfir það bara við mér, og ekki það, sko, hvaða tilfinninga fólk hefur til þess að hvað mönnum finnst ekki nóg velferð fyrir dýrin og svo framvegis. Þú er ekki gengið jafnlangt á Jón Gunnarsson? Nei, ég hef ekki gert það. Nei. Og ég nota önnur orð. Þú er samþýttið þetta? Hennar stjórnsýslu? Ég hefði gert verulegar aðsöndu við það, en það er ekki þar með sagt að ég hefði endilega sko greitt aðkvæði með tillögu. Það verður svo ólíkjöld. Ég ætli þið ekki verið svipað, við erum mjög svipaði menn. Það er myndast breiðfylking dýranýðinga á þinginu. Breiðfylking dýranýðinga. Já, það er það. Það er ekki meiri hlut á þinginu fyrir því að stoppa kallar. Það er greinlega. Má ég hérna aðeins að flettum eina blaðsíðu? Og til hamingju með samningi við Reykjavíkurborg svo hana. Já, takk fyrir. Takk fyrir. Ég var þetta átaka að ná fram samningi við borgina? Eins ótrúlegt og það má hljóma nei, það voru ekki mikil átök en það var ofsalega erfitt að koma sem viðræðum af stað. Já. Áttum fjölmarga fundi og það þokaðist ekkert en svo vísuðum við deilunni. Og þá fór borgin að geta tala við okkur við samningsborðið og fór að bregðast við með öðrum hætti en því annarkost bara að hafa ekkert fram að færa eða hafna öllum kröfum. Þannig að þá svona fór þetta að hreyfast og svo hreyfist þetta mjög hratt þarna undir lokin. Já. Það kom okkur svo sem bara töluvert og óvart í samninganefnd Eflingar. Við vorum tilbúin til þess að taka raunverulega sumarhlé. Í samninganefndinni það er til dæmis stór hópur fólk sem starfar á leikskólum, þeir eru þetta loka núna fljótlega og okkar samningavirar eru með þeim hætti að það eru félagsmenn sjálfur sem að leiða þær, þannig að við vorum búin að gera það upp við okkur og við myndum gera það ef þyrfti og koma sá þá bara hress tilbaka eftir frí. En það var mikill vilji hjá Reykjavíkurborg og jafnframt var ágætt stjórn á viðræðum hjá ríkissáttasemjara. Þannig að þau féllust á endanum á nógu margar af okkar grundvallar kröfum til þess að við gátum gert kjarasamning og auðvitað eins og allir vita eða flestir þá var þrasið að þessu sinni ekki launaliðin því að hann hafði verið settlaður í viðræðum á almenna markaðnum og Efling gefið það út við alla sína viðsemyndir og við myndum fylgja þeim þeirri niðurstöð. En það voru ýmis önnur atriði sem þurfti að ræða en það fór furðu vel, við vorum mjög bara glöð þegar við skrifum undir og við reynum að hafa þann háttin að skrifa ekki undir kjarasamningana með að við getum gert það með brosofur. Já, en eigið þið marga samninga og gerða?
Við eigum samninga ágerða meðal annars við samtök fyrirtækja í velferðarþjónustu sem reka hér hjúkrunarheimilin. Þar erum við með risastóran hóp af Eflingarfólki, mest konum, 80% konur eða meira sem að starfa við umönnun aldraðra. Þetta eru ábyggla 2300 einstaklingar. Svo erum við með miklu fámennari hópa hjá annars eða ríkinu og svo nokkrum sveitafélögum. Við erum núna búin að vera undirbúið okkur mjög vel til þess að fara inn í mjög öflugar viðræður við hjúkrunarheimilin. Því að þar er ýmsu ábótavant, þar er auðvitað viðvarandi mannekla sem að kemur bæði til vegna þess að það er bara starfsmannavelt, þetta er mjög erfitt starf, illa borgað, þannig að þar gilda svona sömu lögmál og til dæmis á leikskólanum. En svo er mönnuna líka neð einfaldlega með þeim hætti vegna þess að því miður hafa hér verið við völd stjórnmálaflokkar, stjórnmálamenn og konur sem að virðast ekki vilja tryggja stoðir velferðarkerfisins hrynji ekki. Mönnuna mótilið þannig að það er viðvarandi gert bara ráð fyrir því að ekki sé hægt að uppfylla öll þau skilyrði sem að þarna á að uppfylla og það þýðir auðvitað okkar fólk, okkar konur. Þurfa að hlaupa hraðar, sinna meiru undir sífælt erfiðari aðstæðum og það er þetta sem við ætlum að takast á við í viðræðanum sem að við höfum nú átt einn fund í munum ná einum fyrir frí og komum svo aftur tilbaka tví eld eftir sem að frí. Þannig að góðu gangur. Þannig að það er þetta sem að ég og félaga mínum vorum að gera en ekki að fylgjast með enn einni vantraust tillögunni. Á þingi og þetta er náttúrulega orðið þannig að allt sæmilega svona hérna hversdagslegt fólk sem er bara sinna sínu nennir valla lengur að fylgjast með íslenskri pólitík vegna þess að það er bara hver furðan og hver hérna sirkus uppsetningin á fætur annari og fólk er bara upptekið við sitt, fólk er að vinna, fólk er að borga lánum sínum, fólk er að sinna fjölskyldunum sínum og svo framvegis og þetta er einhvern veginn orðið að þetta er svo konstant, það er svo mikil krísa í íslenskum stjórnmálum eins og víða annars þar að þetta er hérna orðið svo fárónlegt ástand. Þannig að við vorum, við ræddum með mjög margt meðan við vorum á milli funda og vorum að bíða og þurftum að hafa ofana fyrir okkur. En aldrei um þetta. Meðan að samninga nefnd Reykjavíkuborgar var að skoða tillögur okkar og kröfur en ekki eitt einasta skipti ræddum með þetta. Það má ekki eiginlega ykkur við umbásmann alþingis og það þýleiti að þeir eru að sjá til þess að skilur þeim laga sig uppfyllt, skilur Mér fannst það eitt í þessu, sko, hvernig fjallað pólitíkin andan í þingi. Það er náttúrulega, mér sjálfum sér er þetta ekkert merkilegt að það er bara verið að klára og það þarf að klára ákveðið mál og það eru mörg hvernig rísa mál. Það er hérna breytingar á almannatryggingum, það er hérna breytingar á húsaleigulögum, þetta eru hérna fjöldi mála sem að skipti sko stóra hópa miklu máli, meðal annars félagana í Eflingu, bæði að þeir eru margir á húsaleigumarkaði og álagi sem þú varst að lýsa á hjúkrunarheimilunum er þannig að það er snemmbær örorka hjá Eflingafólki miklu hærri heldur en víðaskor annars þar, að fólk er hérna sérstaklega konungar eru að gefast upp á 60-aldri. Þannig eru gríðarlega stór mál. Umfjöllum fjölmiðla þetta er eitthvað alltaf einhverja samninga, einhverja þingsflokksformanna þetta, hvort að Vafki fái þetta og Sjálfstæðisflokkurinn hitt. Það er alltaf verið að lýsa þessu eins og einhverjum fáránlegum sko sirkus eða íþróttamóti en aldrei það efni sem þessi mál er Og mér finnst hérna, minnst þetta bara versna. Ég er sammála þessu og það er bara að mínu viti fremur svona sjokkerandi að sjá hversu bara erfitt það er að fá umfjöllun þar sem einhver dýftar til staðar, þar sem að manneskja með áhuga getur séð bara hver svona þróunin hefur verið, hvað er að gerast út frá málefninu, út frá hagsmunum mismunandi aðila og svo framvegist. Það er bara mjög sjaldan sem að maður kemst í eitthvað svoleiðis hér. Það núna eru aðal fréttinari það, það eru óbragðið sem Óli Björn var með eða fílan sem að Jón var með sem að bara, því, það bara skiptir engu máli. Samt hérna er það þannig að það þriggja flokka ríkisjórn og einn flokkurinn við erum bara alveg búin á því og við erum að horfa á reynda hann náði fram í almannatryggingu en nú ert þú eiginlega að gera þetta sama og við erum að tala fyrir það búa til sápuóperuna fyrir það veit, þeir eru alltaf búa til fókus og sápuóperuna en ekki hérna efnislegu umræðu
þið farið ekki í umræðan í þinginu kannski efnisleg en þið bara fjölmiðlamenn þið farið bara að tala sápuna og búa til hneyksli og klikkbeitur og teikna þessu eitthvað upp í eitthvað svona Við höfum fjallað sko almannatryggingar hérna margoft og við höfum fjallað húsinu margoft Já þið eru þetta bestir auðvitað ekki gera lítið út Við erum að tala hina Við fjöllum aldrei óbragðið í Ólabirni bara aldrei En sko ríkisstjórn alveg apparat sko og ef við sjáum hann að vera hrynja þá það fréttna Já, það er klikkið ykkar. En hún runin, það hún er runin í tvö Já, hvað lengi getur hún starfað í rústunum? En mér langar það... Hún starfað ótrúlega lengi í rústunum, til dæmis sem er mikilvægt fyrir sjálfstæðisflokkinu, hún halda áfram að starfa vegna þess að þau eru með sem fósætisráðherra óvinnstælustur stjórnmálum á landsins að þannig að nú aldeilis að gefa honum tækifæri til þess að reyna að afla sér einhverja vinsælda núna á þeim hérna, tíma sem eftir er af kjörtímabilinu. Ég held að fólk sem tilbúið til að láta mjög margt yfir sig ganga og láta hérna ýmsa þurfa að kyngja hinum ýmsu óbrögðum bara til þess að hérna að reyna. Völd eru bara einfaldlega þannig fyrir afskaplega marga að það að sleppa einhvern veginn tangar haldinu af þeim er erfiðara en hvað annað. Ég sé að brýnir þeim mjög mál. En menn sko taka sér verk og alltaf mynda ríkis og þá reyna mér auðvitað að klára það. Þrátt fyrir ágreining, þrátt fyrir vesinn. Það bara mjög eðlilegu hlutur. Og svo námenn einhverju málamiðum og þá alltaf einhverju auðvitað með einhvern óbræð. Svo stundum fyrir maður líka ímyndi sér þessi orðið þannig að þú veist, það kikkið sé að vera óvinsall. Ég er ótrúlega óvinsall en ég læta bara ekkert á mig fá. Veist, ég bara flottur strákur eða flott stelpa og ég bara held áfram. Þú veist stundum óvinsall. Já, ég bara er. Mokkin telst náttúrulega ekki með. Ég er ekki að tala þá, þann svona jaðar. Það jaðar skúma skot. Ég er að tala fyrir mannesku sem er í pólitík og var einmitt kosin til þess að gera eitthvað og fylgi bara hreinur af það virðist manni vera hér á Íslandi í það minnsta. Að það bara fari að vera eitthvað kikk í sjálfu sér. Mjög. Þá ertu einhvern veginn bara svona farin að þú ert bara að, þú ert bara með þrautseina vopna og bara gefst ekki upp og þú bara heldur áfram. Mjög skrítið þetta fylgisafn frá Vafki því að þeir hafa náð alveg ótrúlega miklu fram að síðustu síu árum. Eins og? Já, því ég sjáu því eftir. Brynir eins og? Nei, ég meina, það hefur auðvitað verið allt mjög mikil peningur í heilbrigðiskerfi, mikil fjármunir ýmsa hluti sem sko Vafki hefur lagt mikla áherslu á. Þeir eru náfullt af árangri. Nú þetta örorkufrumvarp að klárast og hérna, ég meina, mér finnst það ofboðslega mikill árangur hjá flokki sem hvað, rétt rúmlega 10% eða kannski 1/7 hluta fylgir ríkisstjórnarinnar. Og ekki 12% í síðustu kosningum. 12%, já. Þeir mælist núna með 18. Mér bara hafa alveg haft ótrúlega áhrif með hvað er lítill flokkur í ríkisstjórn. Það þá dæmdur og hart núna þegar hann kominn niður fyrir 5%. Mér finnst það mjög sérstætt ef ég væri nú alvöru Vafki maður. Og þá myndi ég hugsa bíddu hefur ekkert verið í stjórn, þá verður bara enn færri mál sem okkur hentar kannski á. Kannski verið skárri stjórn. En svona tala náttúrulega alvöru Vafki fólki, nákvæmlega svona. Já, ég er ekki alvöru ekki Vafki. Ef við hefðum ekki verið þarna, þá er allt miklu verra. Þá væri Nei, ég sagði ekki, margt voru miklu betra. Þá væri við í svona Hunger Games ástandin. Það var heimill á sjálfstæðisflokkinn þangu til að koma eitthvað. Sjálfstæðisflokkur er alltaf í vandamál, hann er alltaf flokkur málamiðlanna. En mér langar aðeins að grípa til varnar fyrir stjórnmálamenn. Núna, það var ráðist á það daginn og ég var fyrir miklum vonbrigðum með einmitt frásögnina, það þessa heimildina sem birti grein Running Tight. Það sem var verið að tortryggja stjórnmálamenn fyrir það að veita loftslagsverkefnum, frábærum loftslagsverkefnum, hérna brautargengi, skrifundir viljaísingar, hjálp ykkur. Þetta meina, Guterres, ég segi bara að þetta það sem stjórnvöld að gera, þau að hjálpa nýskapandi loftslagsverkefnum og þetta mál er sko rísamál, þetta kannski besta hugmynd eður að nota hafi til að binda kolefnið. Rækta þara skó, rækta skó bara upp og sem sagt öfugt niður á við og dömpa honum svo yfir einhverju helvíti skjá og binda þannig kolefnið í neðstu. Þetta virkaði ekki. Býtum við, þetta er allt í ennþá í farvegi, þetta er ennþá rannsókn, það er allt er fullt af einhverjum röngum hlutum og vest finnst mér að það er svona einhver svona vinstra væl, segi þetta orðið aftur, vinstra væl að nýða niður stjórnmálamenn og stofnanir sem hugsanlega veita brautargengi í svona frábærum málum af því að hugsanlega getur einhver grætt á þessu.
þú veist, og mér þið skilji í hvaða heimi eru þið. Við erum hérna á hengiflugi og við þurfum allt. Við þurfum kapitalista, græna kapitalista. Við þurfum ameríska stráka sem ha. Þetta virkaði ekki sko í kolefnisbindingu, þetta virkaði fyrir þá sem stóðu að þessu, þeir fengu peningin. Þetta er ekkit, þetta er kenning en þá, það hefur verið að rannsaka hana. Þetta var peningabinding. Það voru þekkni peninga frá fyrirtækjum sem að vildu kaupa sér græna vottun og peningar voru bundir hjá mér sem að stóða nei, þessu. Nei, þetta er svona, þetta eru valkvæður loft, hérna, bindingamarkvæður. Því er þetta bara styrkir, það fær engin losunarheimild út það. Fólki sem eða fyrirtæki sem voru að fjárfesta í þessu voru að gera það í vestalegi til að skreita sig og í bestalegi til þess að bara hérna, styrkja verkefni. Það var engin að fá losunarheimild út af þetta. En það virkaði þetta ekki. Býttu bara, við þetta virkar, þetta mun virka, sérðu ekki fyrir þig. Þaran, þetta sko hraðvaxnasta planta veraldarinn, hún græð vex 50 metra á 6 mánuðum. Hugsiðu ykkur hvað þetta var í stórkostlegt ef okkur tækist þetta. Það voru fjóri ráðherra sem skrifuðu þetta. Þetta var frábært hjá þeim, þetta er að besta sem þessi ráðherra hafa gert á sínum stjórnmálferli að veita svona lið. Það voru ekki króna á ríkiskassanum í þetta, ekki króna. Og minnst skandallin vera þarna að umhverfisstofnun, einhverju lögfræðingar umhverfisstofnar vildu skilgreina þetta að kasta trjákurli í hafið eða kasta bara bómum í hafið, dumping. Sko, þetta er eftir alþjóða, þessu kallar London Protocol, þar sem var verið að berjast á móti því að kasta kjarnorku úrgangi eða bílhræjum eða drastli í hafið. Og svo eru ákvæði sem var bætt við seinna, en það má kannski setja ykkur efni í hafið í rannsóknarskyni eða ef þau fyrirbyggja eitthvað. Og þetta fellur út í það. Lögfræðingar útveringisráðin sem skilgreina þetta bara, þetta er ekki dumping, þetta á ekki við hennar samning. En það eru þeir ekki sammála í umhverfisstofnun. Og ekki heldur í Hafrannsóknastofnun. Já, Hafrannsóknastofnun og umhverfisstofnun gerir engar athugasemdir við þetta á umhverfissjónarmiðum. Það er bara þetta lögfræðilega skilgreiningatriði, er þetta dumping eða ekki dumping? Mm-hmm. Sko, en í stóra saminginu, sjáuð ekki, því að þessum menn viti ekki hvað við erum stattir. Og svo var tala við einhverja tíu. Við þurfum yðnar skala á kolmspyrningu. Og svo var líka tala við einhverja tíu vísindamenn. Og vinstri menn eru bara brjálaðar úti því að það er ykkur nýskapandi hérna, kallara. Það þarf að virka. Ég held að við séum að þetta er að virka og mun að virka. Þetta er alltaf áallt. Þetta virkaði ekki. Það kemur alltaf í ljós. Það er aftur að koma í ljós. Ég held að sjá sömu blásið og stóriðan í Helguvík. Já, vísindamennir einmitt voru á móti þessu. Nei, það er ekkert að segja það. Það var fullt af vísindamennir. Fullt af mönnum og aðrir með. Sem að sögðu bara, ég hef aldrei séð annað eins. Þetta er það alfyrirlega sem að emni sé. Hér er ekkert sem bendir til þess að þetta virka. Þetta er algjörlega óvísindalega rannsaka og sannar. Þetta verið jújú, þetta er kolefni, tré og það mun sökva, þannig að við munum við erum ekki að fanga á loftinu en við erum kannski að binda þann inn í neðstu lög, ef það sekkunir á bort en það var ekki markmið þannig var verið að rannsaka, eins og markbúð útskýra í öðrum greinum, þannig að verið að rannsaka hafströma hvert efnið fer og hvernig það hegða sér já, hvort þetta er bara upp á fjörunu hjá okkur já, eða það, ef það gerir það við ákveðnum aðstæður, það þarf að rannsaka þetta. En þið sjáu ekki hvað er mikið í húfi og þeir eru allir tilbúin að nýða niður nýskambandi verkefni sem við gerir eitthvað sem skiptir máli á yðnaða skala að þið fá ykkur að klikk betur. Benedikt, þú ert að lýsa þessu sem leikriti, þetta er ekki gott leikrit, þetta næri vel utanum þrá okkar eftir því að vinna á draumaverkefni mitt, ég bara hugsa að það var í stórkostlegt, þetta er skóra rísa stórgjörningur sem að næra höndla vilja fyrirtækjana til þess að verða græn fyrir samfélag bendur á hvað þetta er. Minn á hvernig veistu það? Síðan er silt með eitthvað skip og þetta er glæsilegt og svo bara dælt ofan í sjóin en það bara virkar ekki sem kolefnisbinding en það virkar mjög vel sem svona tákrat gjörningur við vilja okkar til þess að ná utan vandan. Þú segir eitthvað, bullar eitthvað, virkar ekki eitthvað, veistu það, að kúkbræður í Bandaríkjunum hefðu ekki geta fjármagna verri, betri grein gegn loftslagsverkefnum heldur en þetta. Vist, ef ég var rannsóknarblaðum að þetta myndi bara að skoða heimildan og aðtók hvort að olíusjóðnir hafi verið að greiða peninga inn á reikninga heimildar. Þú ert að segja að þeir sem eru hérna ansnónir þessu verkefni hafi ekki trúað því að þeir sem trumpistar. Já, ok, takkaði fyrir, þetta voru ekki mín orð, en þú komir ansi lágt. Þú segnaði þær auðvitað. Ég las þess að greina þessu umfyllun í heimildinni og var mjög bara sjokkeruð að lesa þetta. Ég var mjög sjokkeruð að segja þetta, en svo daginn eftir kom fréttum þetta verið fyrir það hausinn á Íslandi. Já, þeir hætt, sko, það er út af hækkun, það er vegna þess að þetta fyrirtæki, ólíkt öðrum fyrirtækjum, fer ekki á hausinn, það er að hætta áður hann fyrir á hausinn, það er að pakka öllu saman, borga öllum og pakka út
af því að núna eru ekki peningar í nýsköpun lengur af því að stýrivextir eru svona háir og fjárfestar eru hættir að fjárfesta tímabundið í nýsköpun. Það er allur nýsköpunarmarkaðurinn þarna að pakka saman út af þessu. En ég meina þú veist, ég meina þið eru svona hafið ykkur trúabrögð ykkur. Þið brosið í kampinn ykkur fyrst að hlægilegt og þið gerir ráð fyrir að hér séu svindl og prettir. Ekki þú Brynjar minn. Loksins erum við í samanliði. Loksins getur sjálfstæðismenn staðið. Í loksins er ég að ráðast á heimildina. Blaðamenn eiga að hafa efasendir. Já, það er mjög gott að rannsaka þetta. Jónas Kristjánsson sagði við mig, ef mamma þín segir ég elska þig, hugsaði aðeins Já, já. En það búið að svara þessu efnislega aðeins í vísi og það verður örugglega meira fjallað þetta, en ég hlakka til þegar þetta verður afhjúpað, þessi klikkbeitu fréttamennska. Það er bara örf á prósentin nýsköpun sem takast vel. Já, en nýsköpun er ofboðslega mikilvægsa fyrir framþróunina og fyrir verðmætasköpun í heildina. Fullt af nýsköpun fyrir ekki að fara á hausinn, gengur illa, mistök gerð hér og þar. Já. Það er bara hluti af tilverunni, að lifa í frjálsu samfélagi. Já. En samt þess að haldi áfram eins og mokkið maður tilhvernig verkefni sem fór á ísinn en stjórnvöld haldi hann í alltaf lífi vegna þess að það hefur tilgang á þeim sem að fara með völdin Ég ætla samt að segja að ég var mjög þakklátt þegar ég sá þess að frétt að þetta væri hætt ekki verða hausinn, bara hætt af því að vextir eru svo háir og þeir bara fá því mjög ekki meiri peninga Já. Ég var mjög þakklátt fyrir það ég sagði, gott að stýrivextir séu svona háir ef að það hefur þessi áhrif að þessi psíkopatar og vitfyrringar geta ekki lengur staðið þessari brjálsemi en það er nóg fyrir okkur að þurfa að þola það að sjókver eldið sé einhvern veginn bara til staðar og við þurfum að lesa stöða fréttir af þeim viðbjóði og hryllingi ef þetta hefði líka orðið svona running frétta efni veist, það ég held að þetta hefði bara orðið mikið fyrir skora á þeir að endur skoða þessa við erum hérna samherja sem dömpar í hafið 80-100.000 tonnum af kolefni hverju ári í lofti það er það sem ég er að segja veist, ég bara hef ekki við hefum ekki þola meir af hryllingi þetta er ekki hrylling, hvernig fyrirtæki sem er að reyna að gera það góða í málunum að binda það og setja niður í neðstalag því að sko trjárækt og auka lífmassan er ekki nóg við þurfum að stunda trjárækt og við þurfum að græða upp en það er bara lífmassi en við þurfum, ef við ætlum að standa Parísarsamkomulagið að finna leið til að fanga þetta þarna og fara með hann í neðstulög og þarna eru Carbfix er að gera eitthvað svona með mjög dýrum vélum og þessi hugmynd er svo brilljant og það þarf að rannsaka hana og það þarf að styrkja hana og styðja hana Sumir segja að það sé betra og það er ekkert að því að það græði ykkur kynnta niður maskinuna sem segja það sé betra Hvað segiru? Kynnta bara eins niður maskinuna Já. Það auðvitað líka. En það veistu það þarf ekki einu það þarf meira til. Því að jafnvel þó við stoppum maskínuna í dag, þá erum við samt í vondum málum. Við þurfum líka að sjúga. Hvað heldurðu að mikið af þeim svona megrunarráðum og meðölum og lyfjum og fleira sem eru seld og fólk græðir á virki til þess að fólk missi aukakíló? Já, magaerminn, hún virðist virka, er það ekki? Já. Það það sem kannski við sem samfélag þurfum að fara í, eina magaerminn. Já, en bara horfir yfir sko tímabilið. Já, er stjórnvaldið, sem sagt, er þarna reiminn sem minkar magan á okkur. Og svo hérna og svo er ekki eitthvað sykursýkislyf sem er farið að virka fyrir stjörnurnar í Bandaríkjunum en allt þessi iðnaður sem og amfetamín virka líka mjög fínt allur þessi iðnaður sem að selur hérna, megrun til þess að mæta tilteknum vanda já. Sem er góður, hérna, með góðum ásetningi já. Því að það er, offita er mikið vandamál margir græða stórkostlega á þessu en yfirgnæfandi meira þetta þessu bara virkar ekki og þú vilt taka þá hérna, hugsjón yfir á baráttu okkar við loftslags hérna, vandan náum í hérna, lifi sem er búin að vera að selja megrunalif hérna, besta undan hann áratugi besta gerir ekki neitt að því að gæti verið að virka ekki það felst ekki því að ef maður hérna, bendir á að það sem að fólk er að kaupa sem er svona megrunarleiðir virkar ekki það þýr ekki það að maður sem fylgjandi offitu Nei, svo getur ekki notað þessi rauk ef offita er vandamál og menn vilja þróa lif, ertu þá að móti því að menn reyna að finna lif ef það gæti verið eitthvað að virka ekki menn megin að leita að því, en það sem að menn er að selja ég veit ekki hvort að þú sért á Facebook eða eitthvað eða les blöðin eða sér til fjölmiðla það sem er sífellt verið að selja fólki ykkur á lausnir sem að bara virka ekki en það er þetta að græða því og þú að segja, við megum að gera það
þetta var ekki komið á þann basa. Þeir fengu hérna fjármuni frá offitu sjúklingafyrirtækjum sem að höfðu sko sóðað út í jörðina sem að gátu keypt sér einhverja merkjum að þeir varu núna orðin mjó og þeir eittu peningum í það. Þeir höfðu ekki sett peningum í skólann. Ég var að ná einhverjum tökum á þessu umræðum. Nei, ég held ég ná ekki tökum á þessu. Nei. Mér finnst svo leiðilegt vinstri þetta er að snúast gegn allri nýsköpun í loftslagsmálum. Að ókta við að einhverju muni græða á því. Þetta er leið til þess að græða alveg eins og sá sem er að selja hvaða snákaolíu sem er. Einmitt. Þetta tengist ekki loftslagsmálum. Svo veistu hvað, mennur sem er búin að finna upp hérna snákaolíu þess að lækna skalla. Það er hægt. Já, ég sé það. Þannig að það var þá okkur ástæða til þess. Þetta er bara hluta frjálsu samfélagi að menn reyna að búa til eitthvað og reyna að selja eitthvað og það er bara ekkert vissi að gera. Þetta er bara, svo kemur bara einhver og finnur eitthvað, sko. Já. Hvað eru að stressa okkur við því? Já, við erum auðvitað mjög stressuð vegna þess að til dæmis okkur þykir vænt um náttúruna, lífríkið svo þykir okkur mögulega vænt börnin okkur og afkomendur. Það er engin skaði af þessu. Og svo þykir okkur mögulega... Hver var skaði? Fókusin fer yfir á þetta sem að virkar ekki. Já, því þið pikkið hann upp. Ef það hefði haldið áfram þessi brjálsemi þá hefði náttúrulega skaðin verið geigvænlegur. Hver er skaðin? Ég meina, rekaviður hefur flætt úr ám Evrópu. Þetta var kanadískur viður. Og er það ekki bara viður? Nei, þetta var ekki reykur. Og hver er umhverfi skaðan af því? Samkvæmt norsku hafrannsóknunni er það 0,1% af því sem þyrfti til að hafa einhver hugsanlega áhrif á vistkerfið. Vonandi verður engin umhverfi skaði af því að þessu var hætt. Kasta við í sjóin. Þetta hafði ekki þau áhrif sem að var verið að kynna. Þetta var ekki til megrunar. Hvað meinar? Þetta var rannsókn og þetta var ekki einu komið á stóra basann. Við vorum ekki komnir þangað að rækta þaran og láta hann vaxa. Það var ekki komið þangað, það átti að gerast á næsta ári. Þannig ég vona bara einhver haldi áfram með verkefnið. Þetta var bara, þetta var bara einn lítill fasi, þetta kurlævintýri þeirra. Við komum léttari hjá og tölum lagareldi. Ég ætla bara aðeins fá að bæta við þau sem að hafa áhuga á að kynna sér einmitt það hvernig kapitalismin fer inn á einmitt þetta svæði, breytir sér græna kapitalism að svo einmitt, að einhverjir hérna drengir með ómikið af peningum til að leika sér með fari og láti sér detta til hugar þar sem að Brynjar við telja að vera svona helst einkennismerki frjáls samfélags að delera til þess að græða meiri peninga, það er sænsku fræðimæður sem heitir Andreas Malm sem hefur meðal annars skrifað þetta, mjög góðar og fróðlegar bækur sem ég hvet fólk til þess að kynna sér. Og þetta er vandinn í þessu að það að í staðin fyrir það stjórnvöld sem að bera ábyrgð á þessu eyðileggingu náttúrunnar og lífsskilyrða mannsins og eiga að taka þátt í þessu að í skjóli svona ævintýra sem að kapitalistarnir standa fyrir að þá er sagt að við þurfum ekkert að gera það kom einhver svona sniðu í strákar með fullta peningum í ferðatösku ykkur staðar og þeir redda þessu þannig að við gerum ekki neitt á meðan að vera að bíða eftir einhver running tight sem að sko vísindamenn að mann horfa á að segja þetta er bara steypa, þetta er rétt hjá þér, ein af klísjónum er einmitt það að við tæknum og væðum okkur út úr þessu við finnum, fáum ykkur á góðu hugmynd og reddum þessu rugli sem við erum komin við erum bara komin að þann stað að við þurfum að gera allt við þurfum að skera niður og breyta lífsstíl okkar við þurfum hugrekka stjórnmálamenn sem segja minna af öllu við þurfum að rækta upp allar eyðimerkur sem eru ræktanlegar og við þurfum líka góðar hugmyndir og tæknivæðingu við þurfum að vinna á öllum vígstöðum við erum komin svo langt þannig að við getum ekki ykkur hreintrúar vinstri væli hérna bent fingrinum á nýskapandi menn og segja bara nei þið eru bara non grata jú ef þeir eru það já og þá skulum við sanna það líka þessi heimild er ekki nógu góð til þess. Ok, þessi fjórir hérna ráðherrar, ekki sjálfstæðismenn frábært hjá þeim, besta sem það gert á ferli. Ok, þú segir að þeir þurfum við þurfum að gera allt. Við þurfum að gera eitthvað svona lítið að þessu, við þurfum að gera eitthvað raunaraðgerðir, við þurfum að gera það. Hvað gerðu þessi fjórir ráðherrar af þessu sem þú ert að telja upp? Ekki neitt nema þetta, vegna þess að staðreyndin er eins og ég er að lýsa henni, þeir notu þetta sem hérna þykistu aðgerðin í loftslagsmálum til þess að gera ekkert af öðru. Guterres er ágætur maður og ég þarf að veðja að hann vill þetta ekki. Bara, hann hefur beinlega haldið ræðu um þetta. Ég bara ef hann væri búinn að kynna sér þetta frekar og ef hann hefði skoðað hinn non-existent vísindalega grunn á baku þetta þvaður þá hefði hann væntanlega sagt ég biðst afsökunar á því. Ekki segja non-existent vísindalega, þetta er ekki rétt. Jú, víst er það rétt. Þá hefði hann væntanlega beðist afsökunar á því að haldið ræðu sem að byggðist bara á fölskum forsendum. En Brynja, segðu okkur frá öllum loftslagsverkefnum ríkisstjórnarinnar. Hvað er að gera? Þið neituðu að lýsa yfir neyðarástandi í loftslagsmálum af því þið ætluðu að láta verkin tala.
Segðu okkur frá hvað hefur gert. Þeir eru allir að gera það með þessum hætti. Hvað hefur Vinstri grænt gert komið á leiðin? Þeir eru að gera þetta. Þetta er í þeirra huga að láta verkin tala. Það hlýtur að vera eitthvað annað. Það er að gefa þessum drengin hérna til viðbútar við hina mennina sem hefur gefið hafið okkar. Gefa þessum restina. Nei, við viljum græn ork og virkja meira. Já, akkurat. Og nota orkuna í þá álbræðslu og járnbræðslu. Nei, við erum ekki tala um það lengur. Við erum bara tala um... Í hvað á nota orkuna? Já, það bara fullt að hérna atrið sem menn vilja kaupa á okkur orku. Það svo? Nú, það alls konar hérna... Já, mér skilst það sé bara banka á dyrnar landsfiskjum og kaupa orku í hérna þessi smæri fyrirtæki sem eru ekki í stóriðu. Ég veit ekki betur, ég svo sem ekki sérstaklega inn í þessu. Hann segir það Hörður. Hann Hörður segir það sjálfur og hérna þannig að nú til þess að koma, koma öllu jarðefna eldsneytinu út, þá þurfum við auðvitað meiri orku, græna orku. Ég meina, það verður ekki bæði sleppt og haldi í þessu. Herðu, hérna Bjarni Benediktsson, forsætisráðherra, hann skrifandi samning í Stokkólmi held ég, við Selenský forsæta Úkraínu. Þú eru kynntir þetta aðeins? Já, við vorum að ræða þetta hérna tvisvarlík. Þetta er nú dæmi eitthvað sem er eiginlega ekki rætt í samfélaginu. Já, það er hérna svona 4 miljardar á ári. Líklega er þetta 25,5 miljardar sem hann skrifaði undir. Já, en í tilkynningunni sem til okkar er bara talað 4 ár, held ég, eða ég rétt hjá mér. Já, en samlingur til 10 ára. 16 miljardar. Og þar af er þetta svona til vopnukaupa. Já. Og... Brynjar, er ekki Bjarni svona að fara svolítið af leið við þá sem við höfum tekið í öllu sem málum bara frá stofnun NATO? Jú, ég meina, ég hefði kosið að gera með öðrum hætti bara svona með tákran hætti í eitthvað, með öðru þessi hætti heldur í beint í vopnakaupin. Já. En það skiptir kannski öllu máli í öllu púkinu, sko, þeir kaupa vopn, sko. Já. Þeir eru úrkværi menn, þeir eru stríði, sko. Nei, við erum að kaupa vopn. Já, við gerum það beint. Þú veist meina að þau getur því að... Ísraelsmenn kaupa vopn, eigum við að gefa þeim vopn. Þetta er bara eitt sjóð og við getum ekki ágæðið hvað... Já, þetta er bara eitt sjóðu, sko, þó að, veist, þeir eigið einhver hlutapening sem þau fáið þetta og annað í hitt. En svona tákrætt fyrir okkur að segja, við skulum bara eiga viðskiptið við össur og við rettum öllum svona búnaði sem... Það er tákrætt fyrir okkur. Mér hefði fundist það betri ásýnd, sko. En ég meina, í grunninn er það bara einn pottur og þeir þurfa bara allir aðstoð að halda. Já. Og þetta er snýst peninga, sko. Æ, það er eins og samt í fréttatilkynningunni hafi ekki allt verið sagt. Þú varst að tala við einhvern sem hafi lesið samninginn. Það er ágætis grein eftir sem að Hilmar Þór Hilmarsson skrifaði á Vísi og svo höfum við verið með viðtalið við að liða. Já. Og við fengum líka Tjörfa Sjött til þess að fara yfir samninginn. Og þetta er náttúrulega miklu stærri samningur heldur en af, hérna, er látið hérna í samfélaginu. Og mér finnst þetta að vera mjög undarlegt bæði af því að það er stefnubreyting þarna í gangi. Já, bara að ekki... vopna... Já, og bara svona hver er stað okkar í NATO, sko. Að ef að, hérna, sem að Hilmar gerir ágætlega, hann ber saman, hérna, yfirlýsingu Bjarna Benediktsson svona eldri þegar að vera utanríkisráðherra, þegar að Ísland gekk í NATO. Það sem hann lýsir yfir að við séum vopnlaus þjóð og í því bara felst ákveðin staða að við getum ekki farið með ófriði gagnvart öðrum því að við getum ekki varið okkur. Þannig það er mjög heimskulegt fyrir okkur að útveku vopn til þess að drepa ykkur á Rússa ef við getum svo ekki varið okkur. Þannig að það er bara, veldi ég, allir hafi fallist á það lengi vel og bara gegnum gangut á Íslandi. Já, en Bjarni Benediktsson yngri, hann gerir eiginlega stefnubreytingu sem er það að þessi sérstaða okkar inn í NATO. Að hún hérna, á ekki að duga lengur, þannig við verðum að vera bara menn meðal manna einhvern veginn svona stemming. Þannig við verðum bara að taka þátt í hernaði eins og aðra þjóðir og það sé skuldbinding okkar sem er sko breyting á afstöðunni og skiptir ekki málgótt þessi hægri eða vinstri maður, þetta bara breyting af afstöðu og mér er bara stórundarlegt að þetta komist í gegn hérna ánumræðum. Og svo er það líka eins og Brynjar er að vísa á að það held ég að sé Þú veist, yfirgnæfandi meiri hluti Íslendinga sem að hérna, finnst það óvíkunarlegt að Íslendinga séu að kaupa vopn og það sé stefnubreyting sem við viljum ekki. Við sáum þetta vel í hérna, umræðanum um forsetakosningarnar, þar sem það kom fram í afstæða hjá öllum frambjóðundum, nema Katrín Jakobsdóttur og Jón Ignar, að hérna, fólk var ansnúið því að við verum að senda vopn á vígvöllin. Þannig að við getum, og það er líka eitthvað svona hugmynd um það, að ég meina þegar þetta sem að þeir rökin sem við fáum frá utanríkisráðherra og forsætisráðherra, er þetta sem að hérna úgreinumenn er að byggja
auðvitað eru þeirra byggjum vopp, sko, en það þarf, hérna, það eru, hérna, ég man ekki hvað eru orðið, 100,000 sem eru særðir og, hérna, fólk sem hefur mist fæturnar og hendur og alls konar sem að við getum alveg hjálpa til þess að komast til, hérna, einhverja starfa og einhverja vinnu og það er alveg jafn mikill stuðningur við hernað Úkraínu eins og að kaupa vopp, þannig að það er alveg þetta fráleitt rök að segja að við verðum að kaupa vopna þegar þeir eru að byggja vopp. Og ef að þannig að þau eru vilja bara vopna en ekki að, hérna, fólkinu særða fólki sé að hjálpa til heilsu, að þá er þetta náttúrulega sturlu stjórnvöld í Úkraínu sem við eigum ekki að styðja. Já, við einhvern tímann keyptum við færalegt sjúkrahús, ég aldrei sé myndir að... Það er svona hersjúkrahús. Það er svona hersjúkrahús. Já. Já. Ættum frekar að vera í því, ert þú að segja? Já, það er það sem við gerðum í Bosníu til dæmis og við erum líka, hérna, Ísland-Palestína hefur gert þetta í Palestínu að þá hafa verið einmitt að, svo, að því að Brynja nefndi Össur, þá hefur Össur tekið þátt í svona stórum verkefnum það sem er verið að hjálpa fólki sem hefur, hérna, það sem eru jarðsprengjur eru mikið notaðar sem að missa fætur og okkur leira og þá hefur við verið að sinna því bæði af því að það er ekki bein hernaðar hérna aðgerð en það er líka hugmyndinu svo að hjá okkur byggist þá upp einhver þekking og geta sem að við getum síðan aðstoðað í öðrum átökum í staðinn fyrir það sem að við erum fyrir að stefna núna við bara hendum peningum í eitthvað til Tékklands og Tékkarnir fóru eitthvað til Afríku að kaupa eitthvað vopn og það er búið að skrifa það að helmingur af peningunum týndist á leiðinni helmingur af vopnunum sem kom virkuðu ekki þannig að við erum komin út í svona mjög undarlega og það sem að mér er bara svo skrítið af því að inn í þetta þessi umræða dettur allt í því að annaðhvort þetta bara með Zelensky og móti Pútín og eitthvað svona vitleysa að mér finnst sko fjölmiðlarnir og þingið bara ekki ráða við eðlilega umfjöllun þetta Já kemur að sína þetta sko það sem ég finnst sko ég velti oft fyrir mér bara sko akkurri er engin að reyna friðaviðræður í gangi allan bara skakkrendur og vesturlöndum að borga þetta stríð næstu 10 árin eða 20 árin það er í þessum samningi sem hann skrifar undir og var líka í þingsályktunartillögunni að Ísland skuldbindur sig að fara þetta í engar friðar hérna leiðir nema þær sem eru undir forystu Úkraínu sem eru það að það sé ekki hægt að semja við Rússa af því að Pútín er Hitler og við getum ekki talað við hann og ekki treyst honum og þess vegna tóku við þátt í þessu fundi í Sviss sem að allir vissum myndi ekki gagnast neitt þannig að við erum búin að skuldbita grundu það að leita engu frið nema Haldið þið að ef Trump verið fórsendi hann ætla að borga, láta ameríska skattgreiðendur borga það næstu áratugina Ég held það Heldur þú það? Næstu 4 árin Ég veit ekki Já, það kemur náttúrulega bara ljósa en við erum kosin aftur fórstu hvort að hann implementerar því sem að hann implementerði ekki á fyrstu 4 árunum og notar þá setna nýtt kjörtímabil sett til þess að gera svona hennar stærri og brjálæðislegri hluti, brjálæðislegri þá í samband við það hvað bandarísk valdastétt og ameríska djúbríkið svo kallega vill. Þannig að það á allt eftir að koma í ljós, Já. Honum er auðvitað trúandi til alls og sérstaklega væri honum trúandi til þess að gera eitthvað á þá vegu að draga úr aðstoð bandaríkjana við Úkraínumenn vegna þess að þessi stefna er auðvitað bara mjög óvinsæl, hún er mjög óvinsæl í bandaríkjunum og hún verður sífellt óvinsælli í Evrópu þar sem almenningur fær ekki fjármagn frá ríkinu til þess að byggja upp innviði í eigin löndum á meðan að endalaust er hægt að dæla miljörðum og miljörðum ofan í stríðsrekstur sem að örkumlar unga menn og ungt fólk Og nú konur, við erum eftir ekki sérstaklega að senda konur um jötin. Já, þú veist þannig að auðvitað vill þetta enginn á endanum og þegar að svona fyrsta svona trillingslega svona fervorið er farið af þegar það búið að sjatna svona í hernaðarbálinu sem að kynnt er alltaf og almenningur því miður einhvern veginn lætur of oft dáleiðast af, þá fer fólk að hugsa sjálfstætt og þá er þetta yfirleitt afstæðan sem fólk fær af hverju að vera að halda hernaði áfram, af hverju að vera að halda átökum í stríði sem að ekki er hægt að vinna áfram á kostnað saklaus fólks. Ég ætla að segja að því að vera líka útarpi, gestir okkar, Í dag eru Sólveig Anna Jónsdóttir, Brynja Níelsson og Benedikt Erlingsson. Já, bara þessi mál eru sko grafalvarleg mál og sem að Íslendingar ættu að vera bara á kafi í því endur skoða öryggisstefnu sína. Það sem að Brynja segir, hvað ef að Trump er kosinn og hann bara dregur úr
hérna lokar bara stuðningi bandaríkjamanna við þetta stríð, dregur sig kannski út úr Evrópu. Hver eru þá öryggishagsmunir okkar? Var það þá rétt ákvörðun í okkur að meta það að við höfum nákvæmlega sömu öryggishagsmun og Eystrasaltslöndin og Georgía og lönd sem hafa landamæri að Rússlandi? Er það þannig? Að við eigum bara hérna útvista öryggisstefnu og utanríkisstefnu okkar til þessara landa? Ég held að það sé bara glabræði. Er það þannig að hérna Rússland sé sérstakur óvinur íslenska ríkisins? Ég hérna kannast ekki við Sovjetríkin hérna viðurkenndi sjálfstæði Íslands. Sovjetríkin hérna studdu Íslendinga, við seldu vörur þangað út, hérna fisk og lagmeti og alls konar. Rússar voru til að styðja okkur hérna eftir hrunið 2008 þegar Norðurlöndin og Bandaríkin voru ekki tilbúin. Og ég bara næði ekki akkur að það er orðið bara hérna grundvallar atriði öryggishagsmunum Íslendinga að við hérna lokum sendiráðinu og helst efnu til stríðs þannig að Rússar munu líta okkur sem andstæðingsinn, já bara næstu áratugina. Ég bara næði þess ekki. Og akkur það gerist án umræðu. Og svo er eitt sem er aldrei talað hvort að það sé virkilega vilji almennings í Evrópu að flæða allt með vopnum, að fara í vopn í sko stöðugum straumi inn á átakasvæði og við skulum gefa okkur það að annarkvort þessu stríði ljúki eða að ógæfan verði meiri og þetta haldi áfram en að það verði auðvitað svona hérna blowback effekt tilbaka inn í Evrópu því að það gerist líka og það er eins og við sáum það í Evrópukostningunum já við sáum það í Evrópukostningunum við sjáum líka að þegar að stríður látin ganga endalaust á landsvæðum þá hefur það bara skelfileg áhrif það grefur undan öllu hérna borgaralegu samfélagi það fara vopnaðir hópar það sífellt stærri hópur fólk sem hefur þjálfun í hernaði og aðganga vopnum og er það þetta sem að fólk sér fyrir sér sem góða og uppbyggilega framtíð fyrir Evrópu þetta er óskiljanlegt fyrir mér og það er óskiljanlegt að eitthvað sem að áður var raunverulegt eins og löngunin til einhvers konar diplomasíu, löngunin er með til þess að draga úr átökum og vinna að friði skilningurinn á því að það er sjaldnast þannig að annar aðilinn vinnur einhvern fullnaða sig og það þarf að settla hluti með samningum og einhverjir þurfa að sætta sig við eitthvað og aðrir þurfa að gefa eftir og svo framvegis. Ekkert svona má einu sinni ræða lengur ef að fólk leifir sér að halda þeirri skoðun fram að það emitt aðhyllist friðsamari stefnu að það sé því sé brugðið yfir hernaðarhyggju og það sé á móti stöðum vopnasendingum og sífellt meiri fjármunum í vopn, þá er það einhvern veginn tekið til marks það að fólk sé búið að segja sig úr hérna séðu samfélagi. Það var allt snúist á haus. Er samstæðum þetta inn í sáttaflóknum? Þið farið nú með þessi mál? Nei, ég veit að ég nú ekkert verið þar inni núna í þrjú ár, sko. Ég veit ekki hvað er að gerast í þingflóknum, en ég var bara rifið upp í huganu, sko, svona sögu Evrópu, sko. Eitt samfell stríð meður og minna, sko. Og snerist þeir alltaf það, sko. Veist, Bismarck reyndi upphæða að draga landamæri bara eftir, sko, tungu menningu. Þess að stoppa stríðin, sko. En þau snúast alltaf það. Þau snúast alltaf. Veitu, þetta snýst rússa sem búið í Ungarinu. Balkanstríð var þetta bara sikkvort að þjóðirnar búið að tróa því eina þjóð. Þeir stríð snúast alltaf þetta, virðist vera. Já, svo erum við haft. Þetta er alltaf eilíf stríð í allir Evrópu. Eru bandaríkjamenn ekki orðið bara þreyttir og eru alltaf hérna að fjármagna þessi stríð og Bandaríkjamenn hafa hagsmuni eða þessu. Þeir hafa hagsmuni að kljúfa milli Rússlands og Evrópu. Já, ok. Þeir þurfa ekki að snúast það. Við erum dæmi stór og mikil ríki sem hafa verið alþjóðleg eða fjölþjóðleg. Þú sé, ég tala nú Rómaríki eða Habsborgarana eða hvað sem er. Ottómanveldið. Þannig að þessi hugmynd þjóðernið og það sem Bismarck er að gera eru þetta líka, hefur líka orðið kveikja að stríðum. Já, það virðist alltaf að endingu gera þannig að ólík menning og ólíkt fólk best. En það brýna ekkert að segja það að hérna, eins og stundum er gert. Þetta verður alltaf verið svona og þess vegna eigum við ekki að gera neitt. Nei, ég er ekki að segja það. Ég held að þurfi bara einhvern veginn að reyna að binda einhvern enda á þetta. Við getum ekki alltaf haft þetta svona. Ég meina, ég var að reyfi Kosovo, sko, sem var hluta Serbíu. Það er bjöku bara Kosovo-Albanar, eða ekki. Og endan bara gerðum með það sjálfstæðu ríki. Það þú verður gera austur út og Úkraínu sjálfstæðu ríki. Nei, ég meina, ef það eru bara rússar þar. Það er mest rússar. Já. Nei, ég meina, snýst ekki stríðum það. Nei, það er 45% rússa í Litáen.
hvað það gerir þá? Já, ég meina þetta er vandamáli þegar verið að flytja svona mitt. En hérna mér finnst já, mér finnst mjög erfitt að tala svona því að stríð er alltaf stríðum frásöglinga og við erum maður svo vanmáttugur gagnvart þessu en ég meina í stóra samhenginu þá lifum við náttúrulega í heimi þar sem eru þrjú ill heimsveldi. Og við erum hérna lítið trjákurl í þessu hafi. Svo komum því aftur að. Já. Og það eru þrjú illu heimsveldi. Já, það er fyrsta lagi hérna, ríki hræsninnar, Bandaríkin, sem er sannlega illt heimsveldi, sem hefur gert fullt af illum hlutum, þó það tali fallega. Svo er það leiktjálta lýðræðið í Rússlandi, sem eru orðið illt heimsveldi líka. Rússar eru náttúrulega ekki heimsveldi. Já, ekki lengur eftir að Sovjetríkin hrundu. Þeir líta á sig sem heimsveldi. Sem að við erum að... En við skulum kalla það þó veldi. Við erum að safna upp í stríð gegn kjarnorkuveldi. Og þriðja ríki eru þetta Kína. Hvernig ekki Kína verið illt heimsveldi? Það er stofnana vætt kún þar að borgunum. Já, í fyrst alveg er náttúrulega Kína ekki heimsveldi. Og ef þú hugsa tilbaka síðustu áratugi, þá sérðu það að Kínverjar hafa ekki farið með hernaði á, á hendur neinum, heldur einmitt, reyna að fara þessa leið, leið viðskipta, leið diplomasíu, leið þess að byggja upp einhvers konar menningar, tengsl og svo framvegis og á þessu tímabil og ég veit að hér það verður að tala að varlega því að þá tíðkast Íslanda kanslera fólki fyrir það að hérna, vera ekki að þakka hérna skoðanir sínar og ekki tættilegur Íslandin að fremja pólitíska hugsunaglæpi en að meðan að Kínverjar hafa verið að þessu þá hafa þeir lyft upp rísa stórum hópi úr fátæk þannig að þeir hafa náttúrulega gert margt og á meðan þeir voru þessu þá hefur þeim tekist að fara ekki í stríð. Já, og það er alveg rétt, þeir eru ekki að haga sér þessi aggressíft. Ill heimsveld er jú, að því ég kalla þá illa hvernig þeir koma fram við hérna, sína eigin þegna og þeir haldu upp í Norður-Kóru og Mæmar. Þetta eru allir lítil vasaríki þeirra sem væri bara til út af stuðningi þeirra. Alveg eins og Ísrael er til út af stuðningi bandaríkjana. Hvað er það að gera við Norður-Kóru? Finnst þið betra að bandaríkjamenn fengi að frelsa Norður-Kóru búa með sprengjuregni? Ég meina það er ekki þetta er ekki smá kúuna ríki. Ég meina við erum að tala ef við erum að tala og mér langar bara að bæta þessu við að eitt að þú veist að þegar við erum að tala landvarnir Íslands að pólitísk Íslendinga hefur auðvitað verið að berjast fyrir mannréttindum og gildi alþjóðlega. Og það er sjálfsbjörga viðleitni af því að við erum fullkomlega varnarlaus. Við myndum aldrei ráða við fasista hreyfingu í Noregi sem við taka. Við ættum ekki að gera það bara þegar henda bara. Við ættum að standa við prinsipin og gera okkur hérna það ljóst að stundum kosta það fórnir. Alveg eins og aðrar þjóðir eyða í landvarnir fullt af þjóðar sinni, þá verðum við sem hérna lítið dvergur að standa við prinsipin okkar að því til lengri tíma er þetta það eina sem getur hugsanlega bjargað okkur. Það besta fyrir Íslands samfélag og það besta fyrir varnir Íslands er að vinna á alþjóðavettvangi að friði. Að vinna diplomasi og alþjóðavettvangi það er það besta fyrir lönd eins og Ísland, fyrir lítið lönd sem að vilja ekki vera með hér en við þurfum líka að hætta þeirri sjúku blekkingu sem að fólk virðist vera tilbúið til að taka þátt í að við séum raunverulega herlaust land. Við erum í NATO sem gerir það verkum að við þurfum ekki að vera her vegna þess að ef að hingað berst stríð, þá er það skilda NATO-ríkja sem að hafa heri að taka þátt í okkar vörnum. Það er ekki beint skilda, sko, þau verða skilgreina hvert fyrir sig. En þau munu gera það, það er ástæðan fyrir við komumst upp með það að vera ekki með her og þetta tal að það við séum herlausland eins og það sé hérna partur af einhverju hérna friðar hugmynd okkar og friðar gildum er náttúrulega komið á eitthvað þannig hræsnislevel að það er bara valla hægt að tala það vegna þess eins og hér var réttilega bent á þegar að Bandaríkin eða önnur vestur veldi senda kröfu á okkur að taka þátt í hverju þeirri dellu sem að þeim dettu til lugar, þá gerum við það, því miður. Við megum ekki láta hræsni að hinna, gera okkur sjálfa að hræsni. Já, við erum hræsni. Og þess vegna eigum við ekki að láta hræsni mótsæðina, þetta er svo í kaldastríðinu, menn voru alveg að endalust að afsaka Bandaríkjamenn allstaðar og benda á Sovjetmenn og svo voru vinstrimenn að segja neini og þeir voru að benda öfugt. Og alltaf að verja hérna stóra risan sem þeir skilgreindu sig í fylkingu með. Já, við verðum að horfa kalt á þetta og segja,
þetta er illt heimsveldi, þá ok, það er kannski ekki aggressíft, en það er öðruvísi illt. Ég meina okkar stóri stuðningsmaður, hann er sko fullkomlega illt heimsveldi, hefur bara trakkar ekkur fyrir það. En hvað erum við? Ef við erum í utanríkismálum ekkert annað leppríki Bandaríkjanna og Bandaríkin eru illt heimsveldi, hvað erum við þá? Já, við erum leppríki í illt heimsveldi. Já, erum við. Það er það sem ég er að segja. Við erum þetta bara að meta hagsmunir okkar og hagsmunir okkar eru við metu og þannig að það borgar sig að vera í NATO. Það sem ég ætlaði... Það ekki flóknar en það í sjálfum sér, sko. Nei, sko, ef það fer þannig að Trump er hvað sem fórsett í Bandaríkina, að haldið í alvöru að hann, ég bara eftir að leysa þetta upp, slíta bara tengslið við Evrópu og... Nei, ég bara er ekki viss að menn leifa honum það þó hann sé fórsett. Ég held að Bandaríkin sé á leiðinni þangað og það sé óhjákvæmilegt á svona næstu 30-40 ára. Já, ég sammála því að honum verður auðvitað ekki leift að gera það og menn í Bandaríkjunum annars þar hafa náttúrulega haft sérstaklega leiðir til þess að leysa vanda sem fólkin í því að hafa æðsta ráðamann sem ekki tilbúin til þess að gera það sem að þeir sem raunverulega fara með völdin vilja sig gert. Þannig að það er auðvitað hægt að fara einhverja slíka leiðir en svo er ég líka sammála því að auðvitað munu næstu áratugir færa veröldina á verri stað, varðandi bara flest, varðandi einmitt umhverfismál, varðandi stríðsátök, varðandi afleðingar þess að flæða heiminn með vopnum, varðandi afleðingar þess að halda stórum hluta mannkyns í sárafátækt og hryllingi og svo framvegis, auðvita, mun koma einhvers konar skuldadögum og þeir eru náttúrulega að gerast í kringum okkur með mismunandi hraða og mismunandi stöðum. Þannig að, já, það er bara þannig. En mér langar aðeins að segja eitt viðbútur hið illa heimsveldi Kína sem að mér finnst svo skringilegt að tala það. Vegna þess að hvernig getur að horta á risastóra þjóð sem að fer einmitt ekki með hernaði á hendur öðrum sem að virðist einmitt hafa vilja til þess að byggja upp lífsgæði innan þjóðríkisins Húst, hvernig er hægt að sjá það sem illt heimsveldi? Já, ég er náttúrulega ekki að tala þjóðina, ég er að tala stjórnvöld. Ég er ekki stjórnvöld til þess að byggja fyrir fólk. Þarna er brúnt fólk. Þarna er brúnt fólk sem að hefur núna áratugum saman tekist að láta einmitt ekki sprengja sig til hlýðni og hefur á sama tíma að tekist að sprengja ekki aðra til hlýðni og hefur á sama tíma að tekist upp að byggja upp lífskjör. Það er massíf skoðanakúni, það er massífar ofsóknir og heilaþóttur, ógnastjór, gagnvart minnulutahópum og úrgum og öðrum. Munið hvernig Falun Gongararnir hérna, voru teknir? Ég meina þetta er bara við þurfum ekki það er sko þeir nota samfélagsmiðla til þess að temja fólk og skilir það fólk ég meina okay, það er þá illt heimsveldi sem er að gera það akkur er þetta verja það illa því það eru ykkur aðrir illir getum ekki bara samþykkt að það eru alls konar ég er ekki sammálaði að Kína sé illt heimsveldi mér finnst ekki að við eigum að tala svona hluti sem að uppfylla ekki þau skilir þið sem við myndum mögulega að sitja ef við ætlum að fara kategorisa veröldina með þessum hættin. Stofnanavætt kúr, sko það er stofnanavætt kúr. Ég Brynjar vill örgulega tala NATO, hann segir auðvitað eitthvað verið NATO. Sko NATO í dag, af því að við verðum náttúrulega að tæmi okkur að því að breyttur heimur. Og það er hérna, ekki einspóla heimur eins og var hérna í 30 ár og það eru verið að ræða hér að það sé að Kína er svo veist, eitthvað mótvægi og hvað þýðir það. Eigum við að líta á það eins og Bandaríkjamenn að það sé eitthvað ógn sem er að vaxa, ógnar Kína okkur. Ég er ekki alveg vissu það og eigum við þá bara að fara að trúa því að þessi einhver rosalega einhver rauð ógn frá Kína ég er ekki vissu það en sko NATO hefur breyst gríðarlega á síðustu svona 25 árum nú maður er ekki orðin 36 ríki NATO eða eitthvað og þar eru alveg ótrúlega ólíkir öryggishagsmunir það er ekki svo langt síðan að þetta var bara Bandaríkin og svo Vestur-Evrópa en núna eru þarna lönd sem að hérna, hafa verið með landamæri við Rússland og bara sögulega líta á Rússland sem bara hérna, stæðstu ógnina við sig, bara tilvistaleg öryggisógn eins og sagt er. Og þar er fólk sem er bara í æðstu metorðum og talar þannig inn í NATO að það verði engin friður hjá þeim, við erum ekki róleg hér fyrir það verið búið að brjóta upp Rússland. Það er markmið þeirra. Þetta er ekki beint hagsmunir kannski okkar eða hollendinga eða íra eða möltumenn sem er ekki svona í NATO sko, sem hafa enga ástæð til þess að vera þann inni.
Þannig að hugmyndunum það að við séum með höfum sameiginlega öryggishagsmuni sem í NATO, ég held að sá tími sem bara einfaldlega líði og við verum að fara átt okkur á því að við ætlum bara að elta NATO, hvað NATO ætlum að elta? Ætlum að elta NATO og Eystrasaltsríkjanna, Póllands og hvað af hverju erum við þannig í Úkraínu? Því að Úkraína á að vera hluta NATO. Og svo ertu með Bandaríkjamenn sem að segja bara, Evrópa auðvitað bara fallandi sko, fyrirbrigði, það hérna stöðnun, efnast stöðnunanna, þeir eru hættir að fá hérna auðlindina frá Rússlandi, það mun grafast undan þeim og Evrópa að fara upp í pólitíska upplausn og eitthvað fleira. Við teljum okkar hagsmunni sem miklu mikilvægir að verja þá í Persaflónunni, tekst það ekki, og gagnvart Kína eitthvað svoleiðis. Þannig að Bandaríkjamenn munu missa áhugann á Evrópu, þannig að ég held að við verum að fara að hugsa það. Hvernig ætlum við að verja öryggishagsmunni okkar í breyttum heimi, en ekki út frá okkur svona klisjum það NATO sé eins og NATO sé að verja gildi okkar. Hver á að trúa þessu rugli? Þetta er alveg fín ræða, sko. Og hérna en ég við í stjórnmálaskóla og sáttarflokksins. Já, þú getur alveg gert það því að sko en staðan bara samt þannig að menn hafa metið það þannig allavega hinga til að það sé mikið öryggismál fyrir okkur að vera í NATO og að þessi lýðræðisríki standi saman. Auðvitað menn ekki. Það bara þið sem hafa metið það í saman. Já. Það eru flokkar bara útvist á öryggisstefnunni til ykkar. Já, gott og vel. Hvernig sem það er. Eru Framsóknarflokkur með utanríkisstefnu? Hvaða stefnu hefur Framsóknarflokkur? Er Viðreisn með utanríkisstefnu? Nei. Er Samfylkingin með utanríkisstefnu? Nei, en við höfum allan að tala það mjög lengi og ég meina meira að segja Alþýðuflokkurinn er gamli og allir þessir flokkar gerðu það. Og ekki þar með sagt að við séum alltaf ánægð þar sem NATO gerir. En við teljum svo mikilvægt að þessi lýðræðisríki standi saman af því ógnin er stærri einhvers annars staðar. Svo getur þetta heimurinn breyst, Gunnar Smári, sko. Hann er að breytast. Já, og við getum alltaf endur skoða þetta hvernig tíma, en eins og staðan hefur verið núna, allan ennþá, þá eru menn þessara skoðunar. Og hafa verið sem menn? Það rangta, nei, er bara að rangta samfylkingin og viðreist séu ekki með ég segi þau útvistinni bara til vala ég meni þau eru bara sammála það er það sem það er, þau eru bara sammála þau eru sammála ég segi engin umræðum utanríkismál í samfylkingunni eða framsókn það er bara þarf ekki þeir útvist þetta bara til þeirra að stjórnmálastættin almennt er bara nákvæmlega sammála þess afstöðu til hvers að vera að taka debutt eitthvað ef að þú ert á endanum sammála það er ekki tilnæmis þið áttu eitthvað að því að allt á endanum snýst allt hagsmunni þjóða og þið sjáu það í hruninu við áttum enga að vinna þá og hérna, þetta er allt hagsmunir ég og erum og sambandi er að sama þetta eru hagsmunir að sjálfsögðu snýst allt innan þjóðríkisins snýst hagsmunir þjóðríkisins og af því leiðir að það er betra og réttara og hagsmunalegra skynsamlegra fyrir Ísland að skoða hlutina með öðrum hætti en íslensk stjórnmálastjætt gerir þessar myndir. Það er óþarfi. Það er hagsmunir okkar að taka ekki af fullum krafti þátt í þessar vitleysu og það, við þurfum ekki að gera það. Það er hægt að meðhandla þetta með öðrum hætti og það eru hagsmunir okkar. Líka ef við ætlum að hugsa þetta svona kalt eins og þið látið látið eins og þið viljið hugsa það, þá eru það mitt hagsmunir okkar. Já, við teljum bara margt í sögunni gefa okkur ásins að hagsmun okkar séu best borgið með að vera dinni. Bara, menn lesa þetta bara út frá sögunni. Já, það er náttúrulega augljóst, það er enginn á Íslandi að fara út úr NATO, heldur hvað 75% Íslendinga núna styðja aðild að NATO. Já. Þannig að það verið náttúrulega, hérna, það er enginn að fara það núna. Það er nokkuð augljóst, en jafnvel, þó við föllumst á að það sé ástand sem að ekki verði breytt, þá er ekki þar með sagt að við þurfum að taka þátt í því að verða eins og verst og klikkuðustu stríðshaukarnir. Þú veist, það bara fylgist ekki endilega af. Nei, en við erum það heldur ekki. Jú, við erum að gera það núna. Jú, við höfum verið það síðustu árum og áratugum því miður. Herri, þetta var hérna tilraun mín til að tala forsetakosningarnar í Bandaríkjunum. Þetta er náttúrulega sá hluti sem að kannski skiptir okkur mestamáli. Já, ég skiptir okkur máli, hver er þarna? Ég er ekki þetta var ekki ónýtt umræða. Ég mátti ekki miskila mig þannig. Heldur ég að spyrja svona óttist til dæmis að Trump sigri. Er ógn á hann? Ógn af Ameríku. Amerika akkurat núna stendur fyrir og við heldur aktífu þjóðarmorði. Þannig að ég held að allir séu núna á þeim stað að horfa til kosningarnir í Bandaríkjunum að hugsa inn í sér bara eitthvað. Við munum fylgjast með þessu sjálfsögðu. Hvorugur þessara manna með stoppa þjóðarmorð? Auðvitað er það þannig að þegar maður hugsa, þú veist, pælið, þetta er svona eiginlega meira þannig, þú veist, pælið í því ef að Trump getur aftur að þið forsetið, þú veist, hvað segir það okkur nútímann og Bandaríkin og svo framvegis?
en það getur engin horft á Biden og demokrataflokkin og logið í lengur að sjálfum sér að þar fari hérna einhverir eitthvað gott fólk það getur það engin lengur Brynjar, hvað myndir þú kjósa að þetta kosti greitt í Bandaríkjum Trump eða Biden ég myndi kjósa Biden það Já. Eini sjálfstæðismann sem myndi Nei, come on, en vísu helst ekki kjósa hvoru var sko. Nokkin myndi kjósa Trump. Nei. Reykjavíkurbréf, sá sem skrifa Reykjavíkurbréf. Já, hann nú hann ekki bara sagt stríði eitthvað vissum að Farage. Nei, þetta eru lofgjörðir um Trump í hverri. Já. Nei, ég meina sko, ég þori ekki að spyrja Benna því að hann vill vera svo mikið á móti, hann myndi segjast alltaf kjósa Trump. Það er ekkert gott að hafa svona menn, sko, í æðstu embættum og ég bara skil ekki af hverju 350 milljónum þjóð sem hefur sko alls konar hæfileika innanborðs að við séum að fólki sé að kjósa þessa tvo. Það er að því að bandarískt samfélagi er bara rotnaða innan vegna þess að þversagnir kapitalismans blöndum með rasisma og bleitant hernaðar og heimsvalda hyggju hafa gert það að verkum að samfélagið er orðið klikkað. Þú sagðir 350 milljónir bandaríkjum hana. 120 milljónir manna er á flótta í dag. Þetta eins og allir íbúar Bretlands og Spánar til samans það sem eru flótta. Meðal annars vegna þess að vestuvöldin hafi síðustu áratugi gert allt til þess að gera ógæfu heimsins verri. Já, og loftslagsbreytingar. Umræðan fer alltaf út um allt. Það sem ég hef áhyggjur af með sko Bandaríkin, þetta öfluga heimsveldi. Og hérna og hefur auðvitað gert mér gott. Mér finnst eins og þessi þjóð sé bara klofin í herðar niður núna. Og mun klofna hvernig sem mun kostningarna farast. Já og hérna maður svona hefur byrjuð, hvað gerist þá? Mark klofin. Mér langar bara ekkert að tala Bandaríkjunum, við eigum hætta að tala við eigum að snúa okkur undan. Nei, við erum að gera Bandaríkjunum og þegar fólk segir Bandaríkin hafi gert margt gott, þá erum að hugsa. Bandaríkin eru byggð upp á þjóðarmorði á fólkinu sem bjóða þarna. Bandaríkin eru svo til viðbúar byggð upp á þrælahaldi í mjög langan tíma sem að byggði upp gríðarlega auðæfi. Auðæfi sem að ennþá landið hvílir á, svo hafa Bandaríkin kastað tveimur kjarnorkusprengjum. Bandaríkin hafa leitt sko hræðileg stríð yfir brúnt fólk allstæðar í heiminum og eru bara ennþá að gera það. Þannig að þegar fólk segir að margt gott hafi komið frá Bandaríkjunum, þá þurfum við líka að segja ok, hvað erum við þá að tala? Tólfsporakerfið og svo auðvitað fullt af frábærlega gáfuðu framsæknu fólki sem að vegna þess að það bjó inn í samfélagi þar sem það sá fyrir framan augun á sér misrétti og kúgun og rasisma og hrylling reis upp og barðist gegn því og hjálpaði okkur annars staðar á Vesturlöndum og annars staðar í heiminum í að skilja og sjá vandan við kúguninn og rasisman og kapitalisman þannig að já að sjálfsögðu höfum við haft stórkostlega hluti frá gáfuðu og vel meinandi fólki sem að þarna hefur búið, en Bandaríkin einmitt sem heimsveldi hafa ekkert gert nema að leiða hrylling, morð og ógæfu ef við blá saklausa alþýði þessari veröld. Þú ert bara að lýsa mannskeppinu frá öru og vald. Nei, það er svo sannlega ekki því mannskeppinu frá öru og vald átti til þess að ekki kjarnar sprengi sem hún hendi ég að ram. Þetta er þín sáttur í allt og mín. Má ég taka að sambat við Trump? Af því að hérna fyrir kannski 10 árum eða ég veit ekki 20 árum að þá hefði líklega sjálfstæðismenn flestir kosið Republikanaflokkinn. Og ég meina sjálfstæðismenn fóru alltaf í hópferð á landsþing republikana. Ég held að einhvern tímann sá ég mynda Bjarna Ben og hvort einhverjum fleirum sem að voru á svona fundi, það sem eru að fagna. Og ég svo sinns í Bretlandi. En síðan hérna kemst Trump til valda og hann einhvern veginn nær að bara breyta hægrinu í Bandaríkjunum sem er kannski svona innan gæsalöpa, hvað er þannig það. Síðan erum við að sjá þetta gerast eiginlega út um allt og við munum sjá þetta gerast núna í Bretlandi þar sem að niðurstaða kostningarna verður svo að forustumaður hægrisins í Bretlandi verður Nigel Farage, forustumaður hægrisins í Frakklandi er Le Pen, forustumaður hægrisins á Ítalíu er Meloni, forustumaður hægrisins í Brasilíu er ennþá Bolsonaro, forustumaður hægrisins í Argentínu er Milei. Þannig að það er að vera þannig að gamla hægri sem að þú lærðir í stjórnmálaskóla sjálfstæðisflokksins, að það er raunverulega, hérna, ef það ætlar að taka þátt í pólitík framtíðarinnar, að þá verður það að beigja sig undir forustu svona manna. Og þetta er bara það. Ég þú ert að líklega í miðflokki til Sigmund að dans? Nei, ég fer aldrei úr sjálfstæðisflokksins. Nei, ég meina, ég hef engar áhyggjur einhverju Mílilu Penn eða Meloni, sko. Ég hef áhyggjur á Trump, sko. Já. Nei, ég meina, sko, flestir þessi flokka sem menn kalla hægri flokka eða öfga hægri flokka, þeir nú margt, sko,
félagshyggjuflokkar sem eru þeirra, þeir eru þjóðernis sinnaðari heldur en kannski hefur verið. Það er einu munun á, þetta er ekki mikið hægri flokkar. Í þeirri skilgrein sem ég hef hægri flokkar svona einhver frjálsíkja Það er af því þú getur ekki lengur boðið fram í kosningum og sagst aðhyllast nýfrjálsíkjuna vegna þess að þá verða bara ekki grænir fram á gubba ekki nýfrjálsíkja, við erum bara að tala frelsi jú, og, nei, við erum bara að tala nákvæmlega hvað það hvað er þetta nýfrjálsíkja? Ja, það er svo stefna sem hefur verið líði í efnahagsmálum á Vesturlöndum sem hefur bara verið mikið framför í efnahagsmálum á Vesturlöndum og fátækt með það sem þú kallaði hvað félagshyggju með það að ekonomiska stefnu sem að gengur ekki út á það að gera lífskjör alþýðu fólks, verka fólks verri, sem að gera til dæmis út á það að takast á við húsnæðisvandan og svo framvegis sem er það sem að nýfrálshyggjan vildi ekki gera og gróf undan Eini möguleiki fyrir sko verka fólk og alþýðu fólks að blómstra einhvern möguleika eru þetta bara frjáls markaður kapitalismi sem þú kallar þetta eiga menn bara erfitt með að skilja erfitt með að skilja, já kjósendur munu eiga með erfitt með að skilja ég meina hefur kjósendur alveg hægtir að kjósa rótsakar veitluloka við með fótbolti, við þurfum alltaf dómar á vellinu hvað myndi gerast við fótboltan ef við tækjum dómar á vellinu ég meina það náttúrulega getur ekki verið það getur náttúrulega bara ekki verið ég bara neita að trúa því að maður sem að tilheyra einhvers konar framvarða sveit hægrisins á Íslandi láti sem að hann sé ekki að fylgjast með því sem er að gerast í Evrópu og láti eins og hann sé ekki búin að lesa viðtöl eða greina þar sem að þetta er greint vegna að þetta er augljóst og þetta er ekki bara að gerast á hægri vængnum þetta er náttúrulega líka að gerast á vinstri vængnum í Þýskalandi og víðar þar sem að fólk er að átta sig á því ef það ætlar að eiga einhver tækifæri á því að komast til valda og stýra ef það ætlar að eiga einhver tækifæri á því að láta alþýðu fólk almenning kjósa sig þá þarf að bjóða fólki upp á efnahagslega pólisíu sem gengur ekki út á það að reka hérna kauphallir og gefa einhverjum trjákrullstrengjum peninga heldur gengur út á það að viðhalda velferðarkerfinu byggja hús og tryggja fólki vinnu hvernig verður velferðarkerfinu Það er ekki bara einhver pólitísk ákvörðun. Ef við gætum farið ástæð þar sem við gætum verið með einhvers konar svona sósíaldemokratist gamaldags ballans þarna á milli, ég held að langflestir myndu segja já bara let's do that. En Brynjar, þetta var alveg spurning á mér. Hérna, það sem að þú vilt ekki þekkja sem er nýfrálsíkjan, það er efnahagsstefna sem hefur verið rekin á Vesturlöndu síðan 1980. Hún hrundi 2008, svarið við henni virðist vera þannig að hægra megin þá mæta þessi flokka sem þú ert að benda á réttilega að leggja miklu meiri áherslu á uppbyggingu félagslegt kerfis og eitthvað fleira, það sem að bæta það sem að nýfrjálsleikin hafði skaðað. Hérna, ég er ekki að spyrja þína skoðuna, ég er að lesa... Akkur heldur sjálfstæðsflokkun sér núna bara með 18%? Það er að því að hann er bara tví klofin, sko. Nei, það komið þessi flokkar. Það kjósa yfir sig í trjákuls, menn... En akkur heldur það að vafkið sér kom það undir 3%? Út af því að þeir eru búin að vera að hjálpa þessu. Nei. Út af hverju? Nei. Út af því að fólk hjálta að væri að kjósa... Er það ekki bara í okkur að því að við erum búin að vera að kjósa? Velferðakerfi, frið, húsnæði... Þá verður engin verðmætasköpun. Og verðmætasköpun hefur bara verið mjög góð hér síðast áratugin, við höfum vaðið upp, félagsstjónustu, allt hefur batnað til mikill að muna, kjör manna hafa batnað, alls því ekki síst. Brynjar, ég er ekki að spyrja þína skoðanir. Ég er bara að segja mína skoðanir. Ég er að byrja að leggja mat á það. Það sem að gerist. Heldur þú að kjör alþjóðan að batna við það að leysa upp þjóðríki og senda risastóra hópa af fátæku verkafólki til þess að eltast við láglaunastörf hægri vinstri? Hvernig gæti maður einu sinni þreytta að ljúga sig að saman sig? Hann er að gamla skólanum. Hann er að aðhyllast nýfrálsíkjun og hann er að segja að nýfrálsíkjun hafi ekki gert neitt nema bæta kjöfólk og þetta er meðal annars arflega nýfrálsíkjun og það er þetta að leysa upp landamæri sita að verka fólk í fjölmörgum löndum í þá stöðu að það sé greiðlegt atvinnulega sem ég á þeim og þau hafi ekki um neitt annað að ræða heldur hann að fara út um allir að reyna að finna vinnu og það
gerir það svo að verkum að til dæmis eins og hér þá ekki passað upp á það að tryggja innviðirnar okkar geti tekið á móti öllu þessu fólki og þá ekki að tala flóttafólki er að tala bara húsnæði fyrir fólk sem kemur hérna til þess að vinna. Þetta aðlinn ífrelsikjunar og þetta ástæðan fyrir að sjálfstæðisflokkurinn 18% og þetta ástæðan fyrir því þú að í... alveg út í móa. Nei, ég sannarlega ekki. Þú ert í þessu miklu móa að þú heitir ég... basically bara Brynjar Afneitun og svo er það að gerast núna í Evrópu að alþýða sem að þú telur að hafi ekki séð neitt gerast nema að hagur hennar hafi batna ekki sér Evrópu, einmitt sér að hagurinn vestnar að börnin þeirra ekki séns á að komast í almennilega vinnu eða eignast þitt eigið húsnæði og gerir það sem auðvitað alþýði fólk á endanum gerir fer að reyna að finna einhvern sem að mögulega segir einhvern sem eitthvað sem má ég spyrja þig og kannski Gunnar sálfræðilega spurningar Já, ég meina, viljið þið breyta heiminum með byltingu? Sjáuðu fyrir ykkur byltingu eða hagfærar umbætur gegnum lýðræðiskerfi? Ég vil hraðar umbætur gegnum lýðræðiskerfi. Hraðar umbætur, ekki byltingu. Ég bý í lýðræðisríki, ég frjálsborgari, ég berst innan lýðræðisins, ég bý hér og ég viðurkenni það stjórnskipulag sem við búum við og ég vil að lýðræði virki og ég vil að stjórnmálin virki og ég vil hraðar umbætur innan lýðræðiskerfisins. Lýðræðisbyltingu, húsnæðisbyltingu. Hraði og lýðræði kannski falla ekki alltaf saman. Ég langar að spyrja lýðræðisins að vera hraðar, þannig virka kosningar. Ég langar að bera þessa spurningu fram. Sko, það hérna verið efnastefna sem hefur verið rekin á Vesturlöndum frá svona 1980 til 2008. Síðan hún hrynur og það flestum ljóst að það verður að finna einhverja breytingar. Allavega það afstæða að kjósa það. Sumir hérna, stjórnmálumenn segja að almenningu bara hefur ekki fatta hvað við erum að gera góða hluti og við erum bara að upplýsa það meira. Gleymum bara því, það bara eitthvað rugl. Það er flokka sem að rísa upp. Alveg rétti á Brynjari að sko, vinstrin hefur ekki náð að endur nýja sig Nei. En það sem að gerist hægra megin og það sem ég að spurja þig er það að þeir flokkar sem alltaf halda óbreytti stefnu eru í stórkostlegu tjóni við höfum breska íhaldsflokkin núna ég skal ekki nefna 80% sjálfstæðisflokkin það er hérna klassíska hægrið í Hollandi hvarf í síðustu kosningum það er horfið á Ítalíu Það í sko gólistarnir og þetta dóti kringum Macron í alveg stórkostlegu tjóni í Frakklandi. Og það sem að rís upp í staðinn eru flokkar sem að þú segir að segja, ég meina, þetta ekki hægri flokkar af því að þeir vilja hafa sko velferðarkerfi, en það vilja bara hafa velferðarkerfi verið innfætt eða lemraklára, en þeir eins og það keyra á þjóðurnishyggju. Þetta hefur síðan að leiða til bara fyrir augunum á okkur að við sjáum gamla hægrið sem að þú lærðir í stjórnmálaskóla hérna sjálfstæðisflokksins er eiginlega hverfa og val hægrisins er það að annaðhvort hérna annaðhvort deyjum við bara eða við eldum Gert Wilders Nigel Farage, Le Pen, Trump, Milei, Bolsonaro og félaga það er eina leiðin okkar til valda við erum að spyrja, hvaða leið alltaf þú að vilja? Já, sko, fyrsta lagi ætla að segja við, ég var aldrei í stjórnmálaskóla sjálfstæðisflokksins og ég var aldrei í heimdall og aldrei í suð, sko, bara svo þegar þú komið á framfæri strax. Það sem ég bara að segja, þessi flokkar í mínum huga eru ekki hægri flokkar út frá sko frjálshyggjunni. Nei, vegna þess að það dautt, það vill ekki kjósa það. Nei, ég meina, við erum bara hófsamir hægri menn, leggjum áhuga frelsi í einstaklingsins, í atvinnulífun og whatever, algjörlega öfgarlausir í sjálfum sér. Við trúum því að almenningur hagsmunir almennings batni við þessar aðstæður. Þetta er bara mjög einföld pólitík. Svo er til alls konar angar að þessu, alveg eins og vinstir þekki alls konar anga. Þetta eru menn svona sem telja jújú og vilja hafa eitthvað frelsi í atvinnulífunu, en þeir eru kannski þjóðernis sinnaðir en við. En þeir eru ekki sem allir öfgafullir í því, sko. Og danski þjóðaflokkur, þú sér þetta um allt. Það sem ég sýnist vera að gera, að róttæka vinstrið er að verða svolítið undir. Róttæka vinstrið. Og af því að ég horfi til dæmis var núna, Vafki er bara nánast gufu, ég get ekki séð að sósjálflokkur sé að taka það beint til sín. Og þá sem hefur byrjuð, eru menn að gefast upp á þessari vinstrið róttækni? Veistu hvaða flokkur fekk mesta fylgi í Danmörku til Evrópuþingsins? Ja það voru sósíski þjóðflokkur. Já, það var sósíski þjóðflokkur. Sýstu flokkur var ekki. Já, já. En okay, en ég meina það er veist, en þetta er alltaf gerjun. Og hérna nú er íhaldsflokkurinn niður í þarna og svo getur hann verið upp eftir 5 ár sko. Þetta er ekkert nýtt í þessu. Við höfum aldrei svo aftur íhaldsflokkur. Það er ekkert nýtt í þessu. En ég núna verður að fara ljúka sig nema einhverjum sé bara virkilega mál.
Já, nei, ég ætla bara að minna á það er hann Jússan sem að vera á hérna, reka nú landi lítill drengur frá Palestínu sem með hörnunarsjúkdóm og að kæru nefnd útlendingamála ákvað að senda hann burt og fjölskyldu hans til að verja grunnviði inn við samfélagsins og ég hugsa stundum ég er að vera svo kristinn með árunum ég veit að þið eruð all fermt hérna eða hvað þegar við vorum fermt, kannski eruð ekki fermtir hjá hérna hjá útlendingastofnunum þar hérna spurði maður presturinn okkur alltaf sko vilt þú gera Jesú til Krist að leiðtoga lífsins og svo kennir Jesú okkur allt þetta við skulum sama samverjan og segir okkur að við eigum að hefða okkur eins og hann og á þessum grunn gildum erum við að auðvitað reisa hérna örkjakerfi og velferðakerfi og hérna menntakerfi eða þetta er svona undirliggjandi gildi og svo koma þessi mál sem alveg kristallast að þú ert beinlínis með mann í vegarkantinum eða lítil börn og við erum með heila stofnani sem fara á svig við alls konar sáttmála og ég vil brjóta barnasáttmálan og þing sem hérna býr til útlendingalög til þess að svona fasilera þetta allt saman og þá verður maður svo sorgmættur og þá hugsa maður stundum þá pólariserast maður í höfðinu þá verður til hugmyndunum við og hina að við séum ekki raunverulega í samanliði. Þjóðríki er bara að klopnar bara góða fólkið og vonda fólkið. Þetta er bara Ég má aðeins skjóta inn að því að tannum við vonda fólkið að þá hefur hérna hvað heitir þetta svo textaskýrandi sjálfstæðarflokksins, Hannes Hólmsteinn farið einmitt höndu sínum þessa sögu miskusama samfélag sem hann segir sér saga það að fyrst labba þarna tákmyndir hérna ríkis og kirkju framjó og gera ekki neitt en síðan kemur hérna miskusami samirinn sem að gera þetta fyrir eigið fé þannig að þetta er eiginlega saga skilaboð Jesú til okkar að við eigum ekki að láta við formlega samfélag okkar halda utan um mannúðuna heldur eigum við enga veiða mannúðuna Mér langar að segja að ég aðhyllist þetta mörg kristinn gildi þráttur það að vera ekki fremd og fóru margra ára skeið í kirkju okkur um einsta sunnudegi en það er rangt að velferðarkerfi okkar hafi verið byggt upp vegna kristinna gilda það var byggt upp vegna baráttu verkafólks kommunista sósíalista og það var ástæða bara byggt upp að verðmætasköpun sem við búum til vegna þess að vinnuaflið gat í öðlast nógu mikil völd til þess að ná samkomulagi við eignastéttina að hér skildi reka samfélag þar sem að vinnuaflinu væri haldið með það góðum lífskjörum að það þyrfti ekki hvernig verða þau til? En það er rétt hjá þeirra, það er nefi verkalýðshreyfingarinn sem byggir þetta allt upp en hugmyndin er samt kristinleg eða hugmyndin þeir eru einstökum vöru sem ekki einu sinni trjákól snillingarnir getur nokkru sinni fundið upp þeir munu bjarga heiminum það sem byggðu upp var almenn menntun heilbrigðiskerfið Já, hvernig getum við haft almenna menntun, hvernig getum við haft heilbrigðiskerfið? Með verðmætasköpun, engu öðru. Þú ert með nefa við bóðum. Ég ætla bara að sammála honum með það. Það er að sjálfsögðu verðmætasköpun sem að hýlir á. En það er vinnuaflið sem að skapa verðmætasköpun. Það er hluti af verðmætasköpun. Það er vinnuaflið sem að skapa verðmætin, það verður engin verðmætasköpun án þess og þess vegna augljóslega á vald vinnuaflsins að vera í það minnsta jafn mikið á kapitalistana eða ekki meira. Við þurfum nefnilega hnefa og svona verðarsnefa til þess að knýja ykkur anstæðingur að samningaborðinu og láti ykkur verða ljóst hvað er í húfi hérna. Ég vil koma að þessu samningaborði og ég vil einmitt að við náum góðum, skynsamlegum og vísindalegum málamiðlum en þarna. Halleluja. En það getur enginn haldið því fram að það sé gott og gagnlegt fyrir nokkurn einasta einstakling að leifa fólki sem að viður kennir ekki vísindi og vísindarlega niðurstöður að stýra Samanlega. För þarna og svo er bara frásögn hvað eru vísindi Benedikt Ellison Brynjan Ígilsson og Sólveig Anna Jónsdóttir takk okkur fyrir ykkar framlag hér nú kemur verður örstutli og við bræður sýtum eftir augnablik Nei Gerist áskrifendur á samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Með því að ganga í leigjendasamtökin, styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Þarft hann að tala af borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30
Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík.